Mon konmans avek judo. Se bann judoka sorti dan klib elit ki ti domin konpetisyon pour bann fiy dan tournwa ki zot klib ti organize wikenn pase. Dan wit final kategori pour bann fiy, klib elit ti sorti avek kat viktwar, akote de tit pour klib Roche Caiman ek de pour klib Grand Anse Praslin. Plis detay dan sa reportaz Ronnie Soulin. Pour bann fiy, mazorite kategori ti annan de judoka. Pour bann minim mwen 40 kilo, batay ti ant Rina Esther an ble, sorti klib Grand Anse Praslin, e Irene Pierre, klib Perseverance. Pa ti en konba ki ti al pour bokou letan, apre ki Esther i skor maksimum pwen lo sa ippon apre 16 segonn, konba ti termin lanmenm. Donk se Rina Esther ki venker kategori mwen 40 kilo pour bann minim. Lot kategori i mwen 36 kilo pour bann benjamin, ankor ti de judoka, Ella Labrosse dan sentir ver e Kelisha Mousbe, toulede sorti klib elit. Donk ti de judoka ki konn kanmarad tre byen, me remarkab Labrosse ti annan pli bon teknik ki son oponan. Apre ki skor lo en wazari, i ti'n fini pran kontrol sa konba. Avek nouvo lalwa konmela ki permet en judoka fer kantite wazari dan en konba, konpare avek de oparavan, Labrosse ti ale pour fer ankor trwa wazari e lo son dernyen, i ti apre kapab gard son oponan dan lakle pour 20 segonn, ki finalman donn li viktwar par ippon. Ella Labrosse i donk fini sanpyon kategori mwen 36 kilo pour bann benjamin. Pe difisil akoz sa konba parey, fodre ou seye, fodre fer tou teknik ki'n aprann. Apre mon ti pe seye akoz mon pa tro tro vin train, se pour mon sey fer teknik ki mon kapab. Ki mannyer ou war ou lekol in fer? Mon krwar nou'n fer byen akoz preski tou dimoun in ganny meday lor, apre mon kontan. Apre dan kategori mwen 44 kilo, touzour pour bann benjamin, ti ankor de judoka klib elit, Aurélie Yatkwan dan sentir zonn e Bianca Anderson. Le de judoka ti pran en pe letan pour etidye kanmarad, me apre ki Aurélie kapab met son oponan dan lakle ater, sa ki nou apel saikomi dan langaz sa spor, ti napa sape pour Anderson. Aurélie Yatkwan ti kapab tenir son oponan pour 20 segonn ater pour li ranport sa konba par ippon avek 1 minit 25 segonn ki ti reste. I ti en pe tough akoz sa tifi pli gran ki mwan. Selman mon war mon ti konnen mon kapab bat li, me selman mon pa'n met lanfaz, mon ti krwar i pou bat mwan, mon vin avek lafreyer bomaten. Ler mon fini bomaten, mon dir ek mon manman koumsa mon pa pou gannyen, mon manman dir mwan koumsa kit lafreyer deryer, met toultan Bondye devan. E mon dir mersi mon paran ki'n pous mwan devan pour mon vin la ozordi. E mon dir mersi mon coach ki'n kapab train mwan, ki ozordi mon ganny meday lor, i fer dezyenm meday lor ki mon gannyen depi ler mon dan judo. Lot kategori pour bann benjamin, mwen 63 kilo, ti ankor de judoka klib elit, Chivel Albert dan sentir zonn e Sonia Marie. Annefe, ti en konba ki pa ti al pour bokou letan, Marie i fer lesansyel lo sa ippon apenn 8 segonn dan sa konba, ki ti osi en konba pli vit dan sa konpetisyon. Donk, sa i donn Sonia Marie tit sanpyon sa enn kategori. Akote sa bann kategori kot ti annan konba, ti osi annan lezot kot ti annan en sel konpetiter, ki fer Ariel Bristol, Marie-Michelle Philoe, Kwesi Jean Randrianouavi e Mariannette Vidot ti ranport zot kategori san bezwen transpire. E nou pou annan ankor reportaz lo sa tournwa judo dan bilten demen swar. Nou pas lo naze aprezan, pe annan lapel pour bann volonter vin donn en koudmen avek premye seri konpetisyon Open Water ki Sesel pou organize le 20 Me. Kordinater volonter pour sa levennman, Alain Alcindor, in dir ki zot pou bezwen apepre en santenn volonter pour ede avek bon deroulman sa konpetisyon ki pou deroul lo lans Beau Vallon. Pa en levennman zis pour naze, en levennman pour Sesel an zeneral. I pou annan son bann benefis, parey mon krwar in ganny eksplike dan lepase. E mwan, lapel se ki nou ti a kontan ganny sufficient volonter pour nou kapab run sa konpetisyon premye fwa e run li byen. Akoz nou annan 4 an pour nou fer, 4 lannen konsekitiv pour nou fer sa konpetisyon. Then, lapel se ki nou bezwen dimoun pour vin asiste nou. Nou pou annan en trial pour nou train bann officials, apre osi pour nou kapab gete kot nou'n byen fer, kot nou'n mal fer, pour nou amelyor li for the real day, ki le 20 Me. Me sa trial ki nou pou fer, i le 29 Avril, toulede en Dimans. Alor, piblik, bann dimoun ki pare pour volonter, zis pran kontak avek Lasosyasyon Naze. Zot kapab kontakte mwan menm lo 2 72 23 28, ouswa National Sports Council, demann pour pas kot Lasosyasyon Naze. Sinon nou pou bezwen volonter depi ler bann atlet, menm bann zofisye, annan serten zofisye ki pe vini, nou bezwen welcome zot lo airport. Nou bezwen fer sir zot etabli zot byen dan bann lotel, provide transpor, e on the day itself of competition, nou bezwen bon pe volonter, nou bezwen en pe pour cater pour bann zofisye, nou bezwen en pe pour fer safety, nou bezwen en pe pour mark, fer sir tou bann atlet in fer letour bwe, napa ki'n koup atraver. Nou annan laspe medikal, nou annan son safety li menm, kot nou pou annan bann dimoun dan kano. E sa, pour le moman, i mank mwan en trwa kanois, bann kanois eksperyanse, nou le bann manrmay ase eksperyanse pour kapab fer safety pour bann nazer. Nou bezwen dimoun ater pour ede pour kontrol crowd. Akoz mazinen nou pou fer li dan en landrwa piblik, me selman bann konpetisyon parey, nou annan regilasyon. I annan bann area kot ou bezwen akreditasyon pour ou kapab antre. E dan sa bann area, nou pou bezwen kapab kontrole. Ki vedir akse pour sorti en kote lans, kot nou pe fer nou aktivite ki pou en pe devan Savoy, pour al lot kote, nou bezwen kontrole. Ok? Nou napa swa, nou ti a kapab fer bare, pas par deryer, me nou konnen nou sitiasyon mannyer i ete, mannyer Beau Vallon i ete, we have to make do avek nou plan, mannyer i ete la. So, nou pou bezwen bann zofisye pour en pti pe lo sekirite, pour fer sekirite ater, on peut dire, pour kontrol en pe crowd. Akoz nou ekspekte pour dir pou annan en bon turnout, lefe ki nou pou annan levennman, ki nou apel sa mass event, bomaten. E la nou pou annan bann lekol, nou pe ankouraz bann lekol pour vini, bann pti marmay pour pe partisipe. So, i pou annan bann paran, i pou annan bann dimoun osi ki anvi vin regarde. Nou panse i pou annan bann lezot aktivite around, nou panse pou annan en bon crowd. E nou bezwen kapab kontrol sa. Foutbol, dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Victoria City ki'n bat St John Bosco 4 gol lo 2. E an se moman, West Coast Brothers pe zwe kont St Francis. E aksyon foutbol dezyenm divizyon i kontinyen demen. 7h30 Stad Linite, Boileau Boys pou rankontre Pointe Larue Bazar Brothers. Me avan sa, 5h30, touzour Stad Linite, pou annan match lig premye divizyon, kot la Red Star Defence Forces pou fas kont Anse Réunion. Ebyen, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.